Jæna verð bara lítur að vera heil sátt með þetta. Já, gríðarlega sátt. Þetta alltaf gríðarlega erfið leikir á móti Blikum, miklu andstæðingar og alltaf mikil harka. Þannig að við finnum alltaf sátt komin áfram í borgarbyrjunum. Við erum sama mjög gott takk á þeim svona í þessum úrslitaleikjum í þessum byggarslegum undanfari. Já, þetta alltaf jafnleikir og þeir hafa fallið svolítið sitt hvorum megin. En allan núna síðustu þrjáleiki hefur þetta fallið hjá okkur, hann að bara halda áfram. Ánægilegt að skora. Það alltaf gott að skora. Búið vera markmiðið mitt í sumar og bæta aðeins í það, þannig að það var ljúft að geta hjálpa liðinu að komast áfram. Þetta var rosalegt heppnis, maður sjönt. Það var staðsetning hvort boltinn átti að fara, sko. Mikið luxu. Þetta hjálpar mikið til í deildina líka. Já, já, við... Gefur sjálfstrust. Jú, sjálfstrust og við hefum núna blika aftur í deildinni á þriðjudaginn hún mig. Þannig að það er bara fagnaði kvöld þessum sigri og svo bara kúkla sig niður og bara undirbúið sig fyrir næsta leik. Virtist vera svona með svona skrefinu fram að lengstum í leiknum, Valsmanni? Voru já. Aldrei einhverjum teljanlegum vandræðum? Nei, við vorum að, svo sem að ráða vel við lönguboltan þeirra og við vorum að spila vel fast mér. Það var aðeins í loki sem við duftum svolítið niður sem kannski skiljanlegt. Við vorum að passa svolítið, kannski aðeins að passa mikið bara fyrir mörkin okkar. En þetta var bara jafnt og mikið barátta og við náðum bara að vinna þetta skiptið. Baráttan er kannski á miðjunni, það er svona finnst manni þessum leiki sem maður hefur séð okkur í sumar því vera mjög sterkastar. Já, við erum með gríðilega þétta og sterka að miðju. Þannig að það bara með að við erum að vinna hann og ef við höldum henni þá erum við bara líklega í jöfn. Það hlýtur að vinna blika aftur. Þið ljótið að ætla að vinna blika aftur næsta leik. Já, það er allan að alltaf markmið okkur að vinna leiki sem okkur ástæðingurinn er. Þannig að við verum bara undirbúka fyrir þann leik núna. Sveita þetta til hér. Takk fyrir það. Takk fyrir.